Tobela wa bolelang ke Andries Chauke go tswa ka Magakadimeng. Ke tlile ga ntate Moremi ke palelwa ke na le mengwaga ke tshwenya ke lekutu bjale ka tamo ga ntate Moremi ba mfolosha mo Khumbing ka namela wheelchair ba mpusha ka wheelchair ke palelwa ba mphethela ditaelo aowa ke tswa ka kwa ditaelong a be le gore ke motho ke kgona go sepela le gone jaanong mo keleng ke a sepela ke a leboga ke re Modimo a re tshwarele ntate Moremi a re tshwarele ena ka kudu a kgone gore thuša ka go gohle. Tobela ya bolelang mo ke Rosina Chauke from Magakadimeng. Nna ke tswa Magakadimeng ke kgale mogala ba gešo a tshwenya ke loto e ka ba mengwaga meraro re tsena mo re etswa re leka go leala fiša re sa hwetše thušo ke e hweditše go kwa ka ntate Moremi ka tla mo ga ntate Moremi ba mo thuša aowa ka lona letšatši leo re tlileng ka lona o kgonne go tšwa mo a sepeng le gono ka re boelela re no boa go no le tliša gore le tlo pheta mara yena o fodile go fola. Ke leboga thata go ntate Moremi ke re Modimo le badimo ba re swarele yena re fodiše malwetši ka yona mokgo ka gore re a tlhaka le malapa a be le maroko fela o ka re Modimo a ka re swarela yena a re thuša gona ka mokgo a re phelele Modimo a mo godiša.